Chini sobani soba hugra, soba bagra khe phuaing kaham hinphi ha. Ang chongwi naimi ta ole ekta rok se ka thang khna. Khe chini soba hugra sisa bo saham thai ang bo de sa tha bo si ang nai chong to. Acha, tini yo Gonganagar sector, Tipra Motha Gonganagar sector committee bai khe ye chong yak ye joining khelaimo panda. Bro joining Tipra Motha o join sara ADC area ni EM TNC ni block level committee ni president aini baikna bromnang Moidoram Reang ang sa ta hinai jangkha tha bono le. Aboni khe bangma chini tini Tipra Motha ni neta netri akhe chini satta village ni chal samphani ana aini saochalai, aini bini saobaha, aini amoni saobaha, apani saobaha, nrao jotono asa kathaiye thaya thainwi ang Tipra Mothani brekhe tanglainaima, akhe chwng biskango brekhe wnglainai sanai boyano asa kathaiye sani sakthainai. Je bwrwi rok si yak sungsa nai gari sa uansuk ye bwrwi rok. Sungsa nai bwrwi rok, je bwrwi. Yes. O sungsa tora ko ta waya sa uansuk ye. Bwrwi rok si. Camera khela rwnai bwrwi rok si, bwrwi rok, bwrwi rok. Khakcha o jabo bwrwi rok tongkho. Je dopha o bwrwi rok active wngwi bachawi phaio, abo dopha ma wng kwplai o victory. Ne, abo no khoye Tiprasa rok khe purben chibo keha kingkotma tongo, history laibimo o Sengthungma, Sengthungpha hiye raja chabye phainai rok. Aboni bongso tabok chwng 184 bosongni thwi kwrwngkhai phainai rok. Tabo chwng tongkho bo ha sakao. Chwng naiwi matma chini ha khe chini naikolmung. Ne? Chini ha khe pass khenai takhurok. Tini chini o program o phai maya phaimo ang nukha chini TWF, chini je bwrwi mthorok, aini aibisong, aini atoisong, aini abukni je sak chalai phainai, borokno pha aini khakchangma maya phaio, aswk lama hachal no oro phaiye, joining o phai kasolai phaima panda. Chini oro le IPFT, BJP, CPM, Congress hini kwrwi. Pa no se thaiha khainai se. Tini Greater Tipraland mai thang khe Tipra Motha simi tongya ro. Tipra Motha simi enjoy khaiya. Tipra Motha simi sorkarni je sujog subida phaima laya. Pa no siri yaknai. Hingke aboni bak panda chwng BJP wngtho, CPM wngtho, Congress wngtho, keha bo kwrwi de khe pa se Maharaja ni loge marinai. Abo wngkha Tipra. Maharaja ni je Tipra, chini Tipra. 228 poribar, 542 ta voters tini o phaiye chini Tipra Motha o phai joining riphaiha. BJP ni, CPIM, akhe IPFT ni. Chwng borok no kha bai khuk bai khe lamsao. Bo borok de kheno joto chini Tripura rajyo o tongnai tre onyono party ni phaiye joto chuba phaini wngtho. Chwng to dophani choba se bo chini Greater Tipraland chini Tiprasa ni imang. Borok phaiye joto tre tre phaiya khotongnai rok phaini wngtho hwnwi ang tini o bo program ni maidome kabao. Hambai. Puilano Swrang Jati tei tamo bo? Awaimung TV no ani khulumung yaphalo. Tini Gonganagar sector bai organize khaijak Tipra Mothani program, joining program, CPM, IPFT, BJP ni a kaitham party ni je tini Tipra Motha join khai phainai Greater Tipraland support khai Maharaja ni movement no support khai Maharaja no tini chajagwi phainai jotono chwng lamsogo. Chini koimung Tipra hani joto tongnai Tiprasarok no ek khe, ekta Maharaja naiwi unity chini bisingo thaisa. Jotono phaiwi Tipra Motha o join rw phainani wngthung. Tipra Motha o join rwi se chwng Maharaja ni movement no phaini kwrak khe Maharaja no chwng support khe Greater Tipraland chwng swlamnani. Chini Tiprasarok thangnani bagwi kwbangma political party ni chwng movement wngkha, party ni bagwi simi A je manthai, tongthai, lama, twi, abo to sorkar wngkha abo wngnai no. Haiphano bini bisingtwi kaisa permanent solution nango chwng tini. Majority tongmani chwng tini minority wng thangkha chini ha chwng chini naikol phang tongmani chwng tini. Buini under rule o se chwng tini ma tongo. Aboni phiyoknani hingkha khe kaisa no lama, obo wngkha de chini Maharaja, chwng Maharaja ni support khai chwng Maharaja ni kok bai no chwng joto chwng ma cholainai. Tamoni bagwi khe chwng Maharaja ni chwng activities chwng nukha, kok bai simiya samung bai bo kwbangma leader nukha chwng, kok bai simi kotor kotor chanani. Tini indigenous, World Indigenous je program khaijakmani nukha na norok mungya kamya Maharaja ni bini clear message. Kwbangma borokno chini Chief Minister chai thangkha, tamo khai mankha, mungsa khai maya. Tini kwbangma no neta kotor kotor mungsa khai langmaya. Just achukha chair o, paikha security lakha, bini VIP khe cholai thangkha, mungsa khai maya. Hingkhe tabuk chwng chini borok bai thangnani bai kaisa lama chwng khai kalna nangnai, chini borok phiyok kalna nangnai. Tongthai ha chwng swlamwi kalna nangnai. Phiyoknani hingkhe abo wngkha upai hingkhe kaisa Greater Tipraland Maharaja Rajani under leadership no abo possible hai khe chwng wnglak. Sacrifice khaina nango leader rokni bisingo, leader ni je kaisa nini dedicated je omo hai khe tongnai, jatino dophano hamjai tongnai, kok bai simiya, samung bai khainai abo wngkha Maharaja ni kaisa chini koimung Gongano area ni je tongnai rok jotono teibo Tipra Motha phaimani wngthong, jotono phaidi hinwi koijago kha bai khuk bai. Risa kami tongnai, tini Gonda Twisa tongnai, tini Dalago wngthong, Korbo wngthong, Tripura hani joto area no, ADC area, jotono phainani bagwi chwng chini koimung. Aswkno jotono hambai.